Jæja, nú skulum við gá hvort að okkur tekst að fara yfir öll fjögur verkefnin með upptöku í gangi. Og nú sjáum við hérna neðst. Já, það sést í raun ekki lengur hérna alveg neðst. Já, hérna. Upptakan sé virk, en við skulum fara í gegnum þetta. Við byrjuðum á því að taka fyrir stjörnutengingu á raunafli. Það voru álagsmóstöður, þær voru stjörnutengdar hérna fyrst. Og þá skoðum við það hvernig að spennan, hún var sagt, yfir hvert element, hvert hitald, þá var hún heildaspennan 400 deilt með rótin af 3 sem 230 volt, sem sagt frá 0-punktinum og út í 1 eða 2 eða 3, sem sagt allstaðar sama spennan 230 volt, af því að allar mótstöðurnar eru jafn stórar. Og þannig að þetta er bara regla í stjörnutengingu, þá erum við með fasaspennu, hún aðalspenna deilt með rótina af 3. En hvernig reglan með strauminn? Fasastraumurinn í stjörnunni sami straumur og aðalstraumurinn. Það það. Og svo var það annað sem við áttum okkur á, að aflið í einum fasa sem sagt heildaraflið deilt með 3, eða öfugt að ef við vitum aflið í sem sagt einum fasa, þá getum við margfaldað með 3 til þess að fá heildaraflið. Þannig að, hérna, hér var hlutfallið á spennunni, að spenna deilt með fasaspennu eða rótina 3. Og síðan erum við hér með afl í hverjum fasa, P-fasi, og síðan var heildaraflið deilt með fasaaflinu og það var hlutfallið 3. Þannig sjáum við það. Það gildir allar þriggja fasa rásir við jafnt álag. Nota bene, við jafnt álag. En svo eru konur í þrýstingstengingu, þá höfum við hérna aðrar reglur. Þar fasaspenna sama spenna og aðalspenna. 400 volt aðalspenna og fasaspenna líka 400 volt. En aðalstraumurinn skiptist í fasastraum, sem sagt að fasastraumurinn, hann aðalstraumur deilt með rótin af 3, og við sjáum það hér að hlutfallið milli aðalstraums og fasastraums hérna rótin af 3. Þetta mældu þið og reiknuð út, og síðan hér reiknuðu út afl í fasa sem var svolítið meira heldur en áðan. Og ef við margföldum fasaaflið hérna með 3, þá fáum við heildaraflið, eða 4,2 kW. Og hlutfallið hérna milli heildaraflsins og fasaafls sem sagt 3. Og líka hlutfallið milli aflsins í þrýstingstengingu og aflsins í stjörnutengingu líka 3. Ok, einhverjar spurningar varandi þetta verkefni? Bara muna þetta með spennurnar. Spennan í stjörnutengingu skipti sér, sem sagt fasaspennan aðalspennan deilt með rótina 3, en það sami straumurinn í stjörnutengingunni, sami aðalstraumur og fasastraumur. En hins vegar í þrýstingstengingu þá sama spenna, aðalspenna og fasaspenna, en straumurinn
hann er í fasa, er aðalstraumur deilt með rótina þremur. Fasaströmmurinn er sem sagt aðalströmmurinn deilt með rótina þremur. Ok, þetta er aðalatriði varðandi 3a. Nú förum við í 3b. Leiðrétting fasvirkisskammhlaupsmótor. Hérna vorum við líka að skoða mismun á stjörnutengingu og þrýðningstengingu gagnvart því hvernig við tengdum þéttana og hvernig þeir voru að leiðrétta fasvik að við komumst að því að þéttarnir tóku meiri straum þeir voru þrýðningstengdir og þá leiðréttu þeir fasvikið alveg við mótor en síðan kláruðu við æfinguna með því að stjörnutengja þéttana þá minkaði straumurinn til þeirra og þá var niðurstaðan verri að þeir leiðréttu fasvikið ekki Svo skoða þetta betur, við tókum mælingar og byrjuðum að við að þrýðningstengja þetta og tókum hérna straum mótorsins, eingöngu, við vorum ekki að mæla straum þéttana hérna með þessum mæli hér sem sagt í tveir sem sagt var mælingin við mótorinn. Þannig að ég sé, ég teki hérna sérstaklega fyrir, það var mælt straumur þangað, 5,78 amper og straumur mótorsins, hann er hérna 8,83 amper. Það er heildarstraumur mótorsins. En til þess að átt okkur á því hvort að þéttarnir eru að leiðrétta fasvikið, þá þurfum við að reikna út launstraum mótorsins og þá höfum við hérna cos phi mótors sem að breytist ekki neitt alveg sama hvort að við erum með þéttan tengda eða ekki cos phi við mótorin var 0,82 og finnum hotnið þar sem er gert hérna og finnum út fasvikið þá getum við reiknað út launstraum mótorsins hann er reiknað út hérna og þá fáum við að það er launstraumurinn er 5,06 amper en straumur þéttana var 5,78 örlítið meiri þannig að þéttarnir leiðréttu fasvikið og það varð örlítið meiri rýmdar straumur í lögninni en hins vegar þá sýndi raunafsmælirinn 1 þess að ekkert fasvik kósví 1 og þetta eru þá einhverjar hérna mæliskekkjur sem að er að koma fram eða þá að hann hefur ekki sýnt nákvæmlega hérna raunablið raunabstuðulin rétt, það er spurning en allavega að þetta nálgast það vel að leiðir þetta fasikið þetta munar nú svakalega litlu þannig að þetta er bara smá frávik og við sáum það að þegar kapallinn sem sagt og þéttarnir voru ótengdir þá var meira aftap í kaplinum það var hvað er það útreiknað það er hérna aftap í kapli það var 0,19 það munar ekki miklu en þegar straumurinn minkar niður í bara raunstrauminn í rásinni þegar búið að leiðrétta fasvik að þá minkar líka aftapið í kaplinum örlítið og það er það sem að ávinningurinn er að við eyðum minna í hérna hita eyðum minna raunafli í hita með því að leiðrétta fasvik á staðnum og hvort er betra að tengja þéttana
við spennugjafan eða mótorinn í þessu tilfelli, það hérna 50 metra kapall á milli mótorinn. Já, það betra að tengja þéttana við mótorinn því að ef við tengjum þéttana hér við spennugjafan þá mótorinn ennþá að taka sama strauminn í gegnum kapallinn, skiljiði og þá veiðist jafn mikið af afli þar og mótorinn fær aðeins lægri spennu og svona þannig að, hérna það miklu betra að tengja þéttana við sem næst á laginu eða við rétt við mótorinn ok þannig þið með þetta á hreinu einhverjar spurningar eða eitthvað sem ég hef gleymt að fara í varandi þetta jú, kannski tökum fyrir að þegar við tengdum þéttana síðan í stjörnu þá minkaði straumurinn úr 5,9 eða hvað var 5,8 5,78 úr 5,78 í þrýstingstengingu niður í 1,9 amper í stjörnutengingu 1,93 í stjörnutengingu og þá var ekki lengur kósfí við spennugjafan 1 heldur það er komið aftur fasvik það er straumurinn orðin aftur á eftir spennunni það er sem sagt span álag mótorsins það er farið að segja til sín aftur við spennugjafan og við erum komið með 0,92 sem sagt raunafstöðulinn og þannig að fasvikið við spennugjafan er komið úr 0 úr 0 gráðum í 23,07 gráður þannig var það og það er sem sagt meira fasvikið spennugjafan núna vegna þess að þéttastraumurinn er minni í stjörnutengingu og hlutfallið á milli straumsins í þrýstingstengingu straumsþéttana í þrýstingstengingu annars vegar og stjörnutengingu hins vegar er 3 það er sem sagt það er 3 svo sem minni straumur í stjörnutengingunni já þá erum við komnir í gegnum þetta efni í 3B einhverja spurningar frekar klega ekki og þá tökum við fyrir 3C nema þið hérna hafið ykkur dettur eitthvað í húð þá hérna skulið endilega að spyrja þetta er 3C er ójæmt álag og jæmt álag og núllstraum mismunin á því að vera með jæmt álag í rafkerfi í þryggjafasa rafkerfi og ójæmt álag og sem sagt hlutverk núlltaugarinnar það sagt að leiða mismunna straum og spennu jafna þegar við tengjum núllið á álaginu okkar við núll í spennistöð þá erum við að spennu jafna núllið við álagið þá fáum við jafnháa spennu fasaspennu fáum jafnháa fasaspennu yfir allt álagið hjá okkur hvernig einn fasa sem sagt, fasaspennan verður jafn þegar við núllum en við byrjuðum á því í þessari æfingu að vera með allar perurnar jafnstórar 100 vött og við sleftum núlltengingu í byrjun og þá var heildarspennan 401 volt og fasaspennan 234 volt og fasastraumurinn í öllum perunum var það bil 0,43 eitthvað amper og spennan hún hefði átt að vera 0 volt ef að perurnar hefði verið alveg nákvæmlega jafnstórar en vegna þess að örlítill munur á milli þeirra að þá hérna mælist örlítill spennumunur á milli núllsins munið í þessari tengingu er núllið frátengt og við erum að taka spennumæli frá
núllinu í spennistöðinni út í núllið við perurnar og við erum að fá þarna rétt rúmlega 6 volt en það er ætti að vera 0 volt ef að perurnar væri alveg nákvæmlega jafn stórar og jafnframt ef við myndum síðan tengja straum í gegnum amper mæli þar þá ætti líka núllstraumurinn að vera engin, 0 Það kemur þá líka hérna fram þegar við tengjum 0 tenginguna við perurnar frá 0 inn í spennistöðinni og við mælum 0 ströminn og hann þá 0,027 ampere 27 milliampere þetta ákvæðlega lítill ströymur bara örlítill munur á milli perna og það hérna aðspennan og fasaspennan mjög svipuð og áðan og straumurinn í fasa 1 nákvæmlega sá sami og þá náttúrulega engin spennumunur af því að við erum búin að tengja rauninni framhjá spennumælinum sem við vorum með áðan það engin munur á spennu núllinu hér í spennustöðinni og núllinu hérna að vísu núllin hérna í töflunni það styttra frá núllinu á perunum en hér lengra í áttina að spennistöðinni gæti verið einhver hérna mismunastraumur sem sagt vegna annars álags og þá gæti spennan verið örfá volt vegna spennufalls í leiðurum en við erum með 0 volt þegar við erum búin að tengja saman peru núllið og núllið í töflunni Síðan settum við 60 watta peru í staði fyrir 100 watta peruna í fasa 1 og þá tókum við núllið úr sambandi aftur. Þetta sem sagt ójafnt álag án núlltengingar og það gerðist að spennan varð hæst yfir fasa 1. Það var mjög ójafn fasaspennan vegna þess að núlli var ekki lengur tengt og ef að þetta gerist í hérna tengingu milli húsaðið í götu einhverstaðar þá getur það haft alvarlegar afleiðingar í ákveðnum húsum ef að spennan fer upp í 315 volt, þetta rosalega há spenna það bara eiðilega gerst tæki alveg í massavís og en hérna þetta dálítið há þessi spenna en hérna straumurinn lækkar vegna þess að þetta 60 watt ampera fer niður í 0,107 ampere og Já, þetta hefur líklega verið, þetta 60 watt, já, ok. En við skulum skoða þetta áfram. Spennan lækkar síðan yfir 100 watt perunar, niður í 211 volt eða, já, svo einhver spenna hérna ennþá læri, þetta hefur verið eitthvað skrýti. Þannig að hérna verður ójöfn spenna á fjörsónum, það er að núlega róteng, og spennan frá töflu yfir í núlið á perunum var 84 volt rúm og síðan núlltengingin sett í samband með ójöfnu álagi það ennþá 68 pera og það sjáið að spennan hún verður jöfn fasaspennan verður allstaðar svo sama ef að hérna hefur eitthvað verið örlítil breyting kannski verið hérna einhver fasi hérna hefur verið með hærri spennu hérna við sjáum það 402,6 gæti hafa aldrei því að hérna 233 volt en þá fáum við mjög svipaða
þessar strauma í þessum tveimur berum hérna, þær hafa samt verið aðeins mismunandi og minnsta straumin náttúrulega þar sem 60 watta peran er. Nú, ef við skoðum síðan 0 strauminn, þá verður hann hérna 0,321 amper, 321 milliamper sem sagt, en spennan í núlinu á peranum og spennan milli núlsins á peranum og núlsins í töflu er náttúrulega 0 volt. Af því búið að tengja 0 taugina og þá erum við náttúrulega með misjafna hérna, strauma og við sjáum hér ef við berum saman 0 strauminn sem að við mældum hérna 0 straum og ef við reiknum hérna út þá með þessa formúlu sem ég gaf ykkur á þessu blaði hérna það var þessi formúlu hérna úr bókinni nei, þetta reyndar ekki úr bókinni en þessi mynd er úr bókinni og þið áttu að reyna að útbúa einhvers konar vektorámyndika hérna en við fórum ekki mjög mikið út í vektorámyndina þannig að við kannski fjöllum ekkit nánar hana en allavega að nýta okkur þessa formúlu til þess að reikna út núlströmmin það passar nokkuð vel við sjáum við erum með allar mælingarnar hérna á straumunum og út úr formúlu fáum við 0,322 amper og við mældum 0,321 amper þannig að þetta passar alveg núlströmmur mældur og núlströmmur útreikningaður er nokkuna sá sami einhverjar spurningar varðandi þessa æfingu þá frekar ég hugsa að já síðan hafa þið reynt að hérna fá einhvern langara niðurstöðu út úr þessari vektoramynd og þeir hafa sagt hérna að mismunun sé 300 milliamper þetta er ekki langt frá þessari niðurstöður hér en það aldrei kannski hægt að teikna þetta nákvæmlega svona á blaði upp en þeir sýna ekki sko á þessari vektoramynd held ég get ekki alveg áttað með á því að þeir sýni þessi 300 milliamper með beinni mælingu en ég á eftir að skoða það betur en við fjöllum ekkert meira það en formúlan hún gefur okkur miklu betri niðurstöðu miðað við það sem við mælum það er aðalatriðið í þessu þannig þetta var þá ójæmt álag og núlströmmur, mældur og útreikningaður einhverjar spurningar varandi þetta ef svo ekki þá skulum við fara bara í síðustu skýrsluna sem að var 3D og þar erum við með einfasa mótorinn Hérna byrjuðu á því að mæla aflið og já, hérna var að vera einfalt vaff. Þetta það. Aflið í aðalvafinu og aflið síðan í hjálpavafinu. Og við sáum hérna að það minna afl í hjálpavafinu, það meira raunviðnám í því, minni straumur 0,49 í stað 0,88 í aðalvafinu, það hljómar alveg rétt og það sem við gerðum næst var að reikna út viðnámið í hjálpavafinu. Og síðan í aðalvafinu líka
Þannig að þá fáum við hérna muninn á þessu að í aðalvæðinu þá erum við líka með 15,5 ohm og 25 ohm í hjálpavæðinu. Það stóðu mælingar á hérna mótornum sem að í rauninni tilheyra bara raunviðnáminu í vöfunum sjálfum. En hérna koma fram líka sem sagt en kemur viðnámið vegna járntapana fram. Ok, vegna þess að þetta kemur út frá aflmælingum. Og síðan reiknum við sýndarviðnámið sem að er þá náttúrulega samsvarandi, það er minna sýndarviðnám í aðalvæðinu heldur en í hjálpavæðinu, það passar allt saman. Og svo er reiknað út fasvik vafana. Þá kemur ljós að fasvik hjálpavafsins er stærra heldur en fasvik aðvafsins. Þannig að munurinn á hérna fasvikinu er þá 5,2 gráður. Og þá getum við sett þetta inn í vektoramynd að þá er það hérna, seta A er hérna, vantar að merkja hérna inn á, þetta er reynda laust frá nemendum, en þetta er alveg rétt og viðnámið í hjálpavæðinu það er það með þessa gráðu fjölda hérna. Og reyndar er búið að bæta við hérna vektor fyrir viðnámið í hjálpavæðinu með þétti sem er þá hérna 90 gráðu fasa við viðnám aðalvæðsins. Og við sjáum á þessu vektormynd hvort að aðalvafið eða hjálpavafströmmurinn setni. Við getum sagt að hjálpavafsviðnámið er á undan aðalvafsviðnáminu. Það er hérna sem það hér á undan. Hjálpavafsviðnámið er á undan aðalvafsviðnáminu. Og þannig að á strömmvektormynd er rauninni speilmynd af viðnámsvektor og mynd, þá sést að hjálpavafsstraumur er á eftir aðalvafsstraum. En ég á að vísu ekki straumvektor og mynd nákvæmlega af þessu tilfelli. En það er hægt að skoða mismun í bókinni, en hann er ekki eins og við þessar aðstæður sem við erum með hérna, því að þar var þetta öfugt. Síðan bætum við þétti við hjálpavæðið og fáum þessar mælingar og reiknum út hjálpavæðsetuna aftur og finnum út fasvik, nýtt fasvik hjálpavafsins og hér er nú hér er bara sennilega villa, hérna á þetta sennilega vera á þetta leggja saman og því að þá er hérna miklu meira ræsivægi. Skulum sjá. Sko, hérna höfum við í bókinni straumvektoramynd eftir að við erum búin að tengja þéttin við hjálpavafið og þá erum við konum með tabel 90 gráðu afstöðu milli straumsins í aðalvafinu og í straumsins í hjálpavafinu og þá fær mótorinn rosalega gott að ræsivægi og ríkur í gang og það er það sem að gerist þá hérna.
með þéttinum er ræsitæk átaki miklu meira en ánans og komið stærra hotn á milli straumana á vögunum. Og snúningsáttin, hún breyttist vegna þess að áðan vorum við með straum í mótornum. Ja, hjálpavars straumurinn, hann var með stærra fasvik, meira fasvik heldur en aðalvars straumurinn. Þannig að þá var straumurinn hjálpavarinu á eftir straumunum í aðalvarinu. Þessi snerist hann til dæmis rangsælis og svo þegar við tengdum þéttin, þá er straumurinn komin á undanspennunni, þá snerist mótorinn réttsælis. Þetta er ástæðan fyrir mismunandi snúningsátt. Og þá erum að gera að minnast líka á hvernig skiptum við snúningsátt á einfasa mótor. Nei. Við já. Að þéttirinn hann hvað sem alltaf í raðtengingu við hjálpavafið til þess að koma mótornum í gang sérstaklega undir álagi náttúrulega og þarf að meira ræsivægi en til þess að snúa við snúningsáttinni að þá þurfum við annarkort að víxla tengingu inn á alvafið eða hjálpavafið og sjá að við höfum betri mynd af þessu hérna já, hérna Hérna höfum við mynd með þéttinum og hérna eru rauninni miðflóta aflsrofin sem að slær út þegar að mótorinn er komin í gang. Venjulega það tengt þegar mótorinn er stopp en síðan þegar hann komin á ferð þá eru klossar sem að spennast út og þá eru að snerta sem aftengir hjálpavæði frá straumrásinni eða frá spenningjáinu þannig að til þess að snúa við snúningsáttinni þá gætu við farið með þennan ég segir maður þessi fasi hérna á ofanverðu þá myndum við tengið hann bara hinum einn við þéttin, takið þennan á sambandi og fært þennan ef þetta væri núlið, tengt það hérna á ofanverðu í rásinni upp að róanum til þess Þannig að vísla annarkvort aðalvafinu eða hjálpavafinu. Þannig snúum við snúningsátt í einfasa mótor. Og allt í góðu lagi með það. Þá erum við búin að fara í gegnum þessi atriði held ég í Já, það ekki meira í þessari skýrslu. Munið þið eftir einhverjum fleiri matriðum sem að voru í verklegu? Ég held að við séum þá konur í gegnum þetta. Þetta var þá síðasta skýrslan.